Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoda pamukla ateş yakmayı deneyeceğim. Lazım olan malzemeler pamuk. 2 tane de düz tahta lazım. Pamuğu ince bir hale getirdikten sonra sigara sarar gibi sarıyoruz. Bu hale geldikten sonra diğer tahtamızı üstüne koyup üzerine baskı uygulayıp ileri geri bir sürtünme yapacağız. Bu da ortasında ısı yaratarak kor haline gelip yanacak. Bakalım yapabileceğiz mi? Nasıl pamuk ekledim?